Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumil akhir wa dzakarallaha katsira. Sadaqallahul azim. Buah langkah yang pertama, mari sama-sama oleh geutanyoe ban bandum, tiada kata yang lebih indah selain puja dan puji ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah lah nyang ka geupeumeuninggai geutanyoe beuklam, kemudian beungoh nyoe ka geupeuudeb keumbali, nyang sama-sama geutanyoe baca, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Segala puji bagi Allah yang telah mematikan tadi malam dan menghidupkan kembali. Semua kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, selawat beriring-iring salam kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa umat manusia dari alam yang tidak bersyariat kepada alam yang penuh dengan syariat, walaupun masih banyak orang-orang yang benci kepada syariat. Namun oleh Allah Maha Mengetahui siapa orang-orang yang kembali kepada jalan yang benar. Hadirin hamba Allah sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mulia gurée-gurée kamoe, dan terima kasih kita ucapkan kepada Radio Anita yang menyiar langsung tausiah nasihat kita pada subuh yang berbahagia ini. Hadirin kaum muslimin, calon-calon penghuni syurga, insya Allah. Mari sejenak kita merenungkan akal yang sudah diberikan oleh Allah. Kalau tidak mau merenungkan dengan akal, Allah berfirman, "Afala ta'qilun?" Apakah kamu tidak mempunyai akal? Kalau hati yang kita ini diberikan oleh Allah tidak hati-hati, tidak mau berzikir kepada Allah, Allah juga akan berfirman, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Dalam surat Ar-Rahman geuulang 31 goe, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat Allah yang mana lagi yang kamu dustakan? Nikmat Allah yang mana lagi yang kamu dustakan sehingga kamu jauh dengan Allah? Maka hamba Allah sidang jamaah yang berbahagia, mari sejenak kita masih dalam suasana maulid, suasana mengenang hari lahirnya Muhammad. Orang bertanya, pentingkah kita memperingati maulid? Cukup penting. Kalau kita melihat kenapa penting memperingati maulid, kita peringati saja, ada yang orang tidak tahu siapa nama Nabi. Berapa nama Nabi? Ini kita peringati maulid saja. Maka hamba Allah yang berbahagia, rahmat yang paling rayeuk tidak lain adalah lahirnya Muhammad. Rahmat yang paling rayeuk tidak lain adalah lahirnya Muhammad. Ketika sidroe bayi lahé geutanyong, peue lahé inong, padub boh tasi kaméng? Saboh. Ketika bayi lahé agam, padub boh tasi kaméng? Dua. Itu rahmatan lil qaryati. Artinya rahmat bagi gampông nyan meurupa ureuëng pajoh sie kaméng. Meunyoe na ureuëng luwa, na sidroe dua droe. Tapi keutika neupeugah lé Allah, "Rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus Nabi Muhammad kecuali rahmat bagi seluruh alam. Maka rahmat yang paling rayeuk tidak lain adalah hadirnya Muhammad. Mai tanyong lé ureuëng, Nabi Muhammad na geuperingati Maulid? Na. Ketika sahabat ditanyong, "Ya Rasulullah, pakon seunang that neupuasa uroe Senin?" Jawaban Nabi, "Karena uroe Senin uroe lahé lôn." "Ya Rasulullah, pakon seunang neupuasa uroe Senin?" "Karena uroe Senin uroe lahé lôn." Maka Rasulullah neuperingati Maulid dengan berpuasa. Kita sudah diberikan harta oleh Allah, ingat surat Ibrahim ayat 7. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Seandainya rahmat dan nikmat Allah yang telah Allah berikan kamu bersyukur, niscaya Allah akan menambah. Tapi ingat, ketika nikmat Allah yang diberikan oleh Allah, rahmat yang paling besar hadirnya Muhammad, tidak mau anda mensyukuri, maka tunggu azab-azab Allah yang sangat pedih. Maka ketika lahir Muhammad, bak malam Senin 12 Rabiul Awal, desas-desus di rumoh Warakah. Geutanyong, "Warakah, Aminah hamil?" "Tidak, tidak ada tanda-tanda." "Aminah hamil?" "Tidak, tidak ada tanda-tanda." Enggak perlu tanda-tanda. Itulah istimewanya Aminah hamil. Yang pertama, tidak perlu tanda, tidak ada tanda. Yang kedua, Aminah hamil tidak hawa yang macam-macam. Yang keulhèe, Aminah hamil tidak mimpi-mimpi dan tidak berdarah. Maka ketika malam Senin, di malam Senin lahir janjongan, nyan keuh malam nyang cukup mulia. Maka ketika lahir, Abdul Muttalib neucok, neugendong, "Aduh, cucuku lahir. Ya Aminah, siapa kita beri nama?" "Soe geuboh nan?" "Dua boh nan, Muhammad." Yang pertama neujaweueb lé Aminah, "Wahai Abdul Muttalib, lôn boh nan deungon Ahmad nyang geuboh lé droe geuh Allah. Ismuhu Ahmad." Buka Quran. Nama Muhammad yang pertama Ahmad, ismuhu Ahmad. Geuboh nan lé droe geuh Allah, geuboh nan lé Aminah, geukheun bak Abdul Muttalib. Aminah geuboh nan deungon Ahmad. Geucok lé Abdul Muttalib, geuba, geupeuleulingi Ka'bah, geuboh nan deungon Muhammad. Berarti nan Muhammad na dua, Ahmad nyang geuboh nan lé droe lé Allah, nyang geuboh nan lé Abdul Muttalib deungon Muhammad. Ketika ditanya, "Apa arti Ahmad?" Ahmad artinya ahli langit, Muhammad artinya ahli bumi. Ketika watée nyan teuingat di meudawa langét ngon bumoe, dikheun lé langét, "Ka leubeh kamoe ka deungon gata. Di sinoe na bintang, na bulan." Dijaweueb lé bumoe, "Ka leubeh kamoe ka deungon gata. Di sinoe na bak kayée binatang." Dijaweueb lé langét, "Ka leubeh kamoe ka deungon gata. Di sinoe na bintang." Ketika dijaweueb lé bumoe, "Ka leubeh kamoe ka deungon gata, di sinoe lahé Muhammad." Diklik langét. Dikheun lé bumoe, "Di sinoe lahé Muhammad." Diklik langét. "Ya Allah, talo lôn, ya Allah. Neupeuteungoh Muhammad sigoe mantong." Pajan geupeuteungoh? Bak uroe? Kon, teutap malam. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Pajan? Lailan, bak malam. Hadirin yang berbahagia. Kemudian, meunyoe masalah khanduri mulod, lôn rasa ilôn hana lé perbedaan pendapat. Meunyoe jinoe, mulai dari dayah bak Peureudée Pisang sampai Istana Negara diperingati yang namanya Maulid. Aneuk miet di gampông, "Mak, pajan khanduri mulod i balée, Mak? Mak, pajan khanduri mulod i dayah, Mak?" Sampai di Tiongkok, sampai di negara luar diperingati Maulid sampai dengan seperti karnaval. Hadirin yang berbahagia, maka mengagungkan Muhammad bukan saja kita ingin hanya memperingati Maulid, tapi ingin menjadi umat Muhammad. Uroe malam tameulakée, "Ya Allah, bukan saja saya peringati Maulid, tapi ingin jadi umat Muhammad." Na tanda-tanda. Na limong boh tanda-tanda daripada umat yang cinta kepada Muhammad bak uroe kiamat, neuhôi, "Ummati, ummati, umat lôn, umat lôn." Siapa mereka? Umatku, umatku yang cinta. Yang pertama, cinta kepada Al-Quran. Cinta kepada Muhammad, yang pertama, cinta kepada Al-Quran. Bayangkan, 114 boh surat geupeutreun di Makkah dan di Madinah. Padub boh surat na tabaca? 24 jeuem siuroe simalam, padub boh surat na tabaca? Maka neupeugah, barangkasoe nyang baca Yasin pada malam Jumat, agama jadi kuat. Barangkasoe nyang baca surat Al-Kahfi watée meuninggai hana brok jih. Keujadian Ashabul Kahfi tujoh droe nyang jitamong dalam gua nyang jalus. Teunyata teungeut, padub treb teungeut? 309 thon teungeut tujoh droe peumuda ditambah deungon saboh asée lapan. Teungeut 309 thon, di tanyoe simalam han ék taéh. 309 thon teungeut dalam gua nyang jalus. Karena demi cinta kepada Allah. Maka mari Al-Quran kita cintai, kita baca. Ketika dalam kubur sebagai cahaya, jak peuteungoh tanyoe lam neuraka. Al-Quran. Tapi bayangkan jinoe meunyoe HP gohlom su ka tacok. Tapi Al-Quran, pernahkah kita mengambil? Pernahkah kita membaca? Maka bak siuroe ditanyong lé sahabat, "Ya Aisyah, seubeuna jih peue akhlak Rasulullah?" Neujaweueb, "Kana khuluquhul Quran." Akhlak Rasulullah adalah Al-Quran. Maka mari, yang pertama, cinta kepada Muhammad, cinta kepada Al-Quran. Hana sah seumayang meunyoe hana jeuet tabeuet. Tidak sah salat ketika kita tidak bisa membaca Al-Quran. Surat Al-Fatihah yang kita baca tidak boleh bahasa Indonesia, tapi Al-Quran. Cinta kepada Al-Quran. Yang kedua, orang-orang yang cinta kepada Nabi Muhammad, cinta kepada selawat. Galak meuseulaweuet. Ladôm ureuëng beungéh keupada ureuëng meuseulaweuet. Awak kafé cukôp beungéh keupada ureuëng meuseulaweuet. Maka neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan para malaikat neumeuseulaweuet keupada Nabi, dum droeneuh Allah neumeuseulaweuet. Lalu neuhôi geutanyoe, "Ya ayyuhallazina amanu, sallu alaihi wa sallimu taslima." Wahai ureuëng-ureuëng yang beriman, berselawatlah kepada Muhammad dengan penuh keselamatan. Sigoe tameuseulaweuet kepada Muhammad, 1000 goe geumeuseulaweuet lé malaikat kepada geutanyoe. Itanyong, ma makna, peue arti nyan? Maknanya adalah malaikat geulakée amphon kepada geutanyoe terhadap dosa. Meusoe-soe lakée amphon, malaikat. Dengan selawat. Hadirin yang berbahagia, maka saboh pendapat malah wajéb meuseulaweuet pakon dengan dasarkan ayat innallah. Hana sah seumayang meunyoe hana seulaweuet. Rukon seumayang salah saboh seulaweuet. Maka hamba Allah yang berbahagia, mari berselawat dengan sebanyak-banyaknya. Ketika uroe kiamat, "Ummati, ummati, ummati." Umat lôn dari jiôh ka deuh. Dengan cahaya kita berselawat. Yang kedua, cinta kepada selawat. Yang keulhée, umat Muhammad adalah umat yang cinta kepada menuntut ilmu. "Man salaka tariqan ilal ilmi sahalallahu ilal jannah." Barang siapa yang melangkah kaki untuk menuntut ilmu, langkah-langkah itulah yang memasukkan ke dalam syurga. Tabeuet langkah dari keudè tajak u masjid tatuntut ilmu Allah. Hak lé taduek i dayah meuuroe malam tapi sigoe minggu sigoe. Ketika langkah kita melangkah, akan memudahkan langkah masuk ke dalam syurga. Hadirin yang berbahagia, makanya dua orang tidur tadi malam. Dua droe ureuëng éh beuklam poh 8, dibeudôh poh 5 beungoh. Nyang sidroe karena bangai, catatan malaikat maksiat kepada Allah. Nyang sidroe karena berilmu, catatan malaikat ibadah kepada Allah. Ban geuéh, "Bismillahirrahmanirrahim." Kemudian geubaca bismillah 20 sagoe, kemudian geubaca selawat, kemudian geubaca Al-Quran, lalu tidur. Catatan malaikat mak ibadah kepada Allah. Meunyoe hana lé beudôh karena teungeut nyang panyang, langsung alhamdulillah kita masuk syurga. Tapi yang satu karena bodoh alias tidak ada ilmu, éh ju malam poh 8 hana sapeue gobnyan, catatan malaikat maksiat kepada Allah. Beu sagai. Meunyoe nikah, lôn peunikah aneuk lôn keu gata deungon jeulamé jih, nyan sagai. Tapi meunyoe hana ata nyan, maksiat, zina yang menggoncangkan langit ngon bumoe. Itulah ilmu. Maka hamba Allah yang berbahagia, mari dengan ilmu kita hidup jadi mudah. Dengan ilmu kita hidup jadi indah. Maka mari yang ketiga, umat Muhammad, umat yang cinta kepada menuntut ilmu. Kemudian yang keempat, umat Muhammad, umat yang cinta kepada salat berjamaah. Salat berjamaah cinta. Maka na saboh kalimat takalon bak masjid dituléh, "Apapun jabatan anda, siapapun anda, jangan lupa salat berjamaah." Tujoh boh amalan Nabi yang tidak pernah ditinggalkan. Yang pertama, baca Al-Quran. Yang kedua, salat tahajud. Yang ketiga, salat berjamaah. Yang keempat, salat sunat duha. Yang kelima, berzikir. Yang keenam, bersedekah. Kemudian satu lagi, yang ketujuh adalah Nabi tidak pernah meninggalkan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tujuh amalan yang tidak pernah. Di antaranya salat berjamaah. Sehingga na sidroe ureuëng buta itanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, na pre seumayang jamaah keupada lôn, lôn sidroe ureuëng buta, hana kinét, hana soba." Rasulullah pun hana geujaweueb. Trok bak pintoe masjid geuhôi, "Wahai sahabat, ci neubalek lé. Bék lé watée su azan di masjid na neudeungoe, na." Hana pre, nyan dum ureuëng buta. Hana pre salat berjamaah. Lôn rasa lôn hana matang nyang ureuëng buta, mandum teubleuet. Salat berjamaah 27 derajat dibandingkan dengan salat sendiri. Salat berjamaah, apalagi suboh. Seakan-akan nyan beuklam simalam beungoh ka taibadah kepada Allah. Sunat fajar dua rakaat. Dunia dan isinya. Maka hamba Allah yang berbahagia, salat berjamaah Nabi hantom pernah neutinggalkan. Maka mari, apapun jabatan, siapapun anda, dimanapun anda, jangan lupa salat berjamaah. Maka hatinya selalu terikat dengan masjid. Orang-orang yang terikat dengan masjid, hatinya damai. Hatinya damai. Na ureuëng gohlom lheueh saleuem seumayang dan meujeuet beuka geuteubiet ju dari masjid. Begitulah gelisahnya. Tapi orang-orang yang beriman, orang-orang yang hatinya selalu dekat dengan masjid, ketika masuk masjid ibarat eungkot tacok tatik lam ie. Hana eungkot nyang hana galak tacok tatik lam ie keucuali eungkot masen nyang ka maté hana lé jaweueng. Watée trok u dalam masjid, "Ya Allah, dan meujeuet bék lôn teubiet-teubiet, ya Allah. Ya Allah, até lôn damai, teuntram, ya Allah, dak meujeuet bék lôn teubiet-teubiet, ya Allah. Begitulah nikmatnya. Apalagi berdoa berjamaah, seulaweuet berjamaah. Allah senang dengan jamaah. Allah benci kepada farikah-farikah. Maka Nabi tidak pernah meninggalkan salat berjamaah. Kemudian apa lagi? Umat Muhammad, umat yang cinta kepada bersedekah. Pernah watée lheueh suboh Nabi dihôi sahabat, "Wahai sahabat, siapa yang sudah pernah bersedekah?" "Saya, ya Rasul." Rupa jih gobnyan awai geujak bak suboh. 2000 pih jeuet cit, teueng lam caleng. Hana peureulée lé. 2000, na 200 teuh padub kah? Meunyoe tabandeng meuseu bak tadong seumayang payah tabayeue lagée parkir, beurati kadang-kadang dong geutanyoe seumayang payah ibayeue lé gob. Tapi kadang-kadang meunyoe 2000, taboh 2000, ka cocok. Tapi meunyoe 4000 taboh, alhamdulillah ka tabantu ngon teumpat dong seumayang sidroe. Teuma meunyoe teumpat seumayang droe teudong mantong payah gob boh, payah ibantu lé gob. Maka seudeukah neupeugah lé Nabi adalah paling cinta, menolak 73 bala. Dengan pahala sedekah menolak 73 bala. Bala nyang nomor ke-72, 73 neupeugah lé Nabi, han keunong peunyakét supak. Nyan nyang nomor terakhir. Neubayangkan nomor 1, nomor 2 sampai 71. Dengan pahala sedekah. Maka hamba Allah yang berbahagia, dari harta geutanyoe ada hak orang lain. Anfiqu mimma razaqnakum, bernafkahkan di jalan Allah, kalau tidak zakat, sedekah, infak. Anfiqu, bersedekah. Maka hamba Allah yang berbahagia, mudah-mudahan kita selalu menjadi umat Muhammad yang cinta kepada Muhammad, cinta kepada Al-Quran, yang cinta kepada Muhammad, cinta kepada salat berjamaah, maka perlu perjuangan, berjuang. Tidak semena-mena, apalagi sembahyang subuh berat, berat. Kenapa berat sembahyang subuh? Paling berat sembahyang subuh, perjuangan. Berjuang melawan hawa nafsu, berjuang melawan dari pat tabeudôh, dari kadang-kadang payah lipat, dari kadang-kadang meunasah krueng lagée gurée geutanyoe. Keunoe ka seumayang pakon, begitu nikmatnya. Perjuangan, berjuang. Kalau tidak, tidak. Maka dengan berjuang kita, badan kita sudah enak, kemudian sudah terasa, ka sabé-kabé ka lezat, ka nikmat, han tajak susah. Meunyoe tinggai sembahyang jemaah begitu susahnya karena melihat pahala. Maka neupeugah sembahyang suboh dua rakaat, salah saboh, dua boh, saboh untuk neupeuampon dosa malam, saboh untuk neupeuampon dosa siang. Maka neupeugah lé Imam Syafi'i, pakon tabaca kunut bak watée suboh, hana tabaca watée leuhô, hana tabaca watée asa. Jawaban Imam Syafi'i adalah dengan ayat kana masyhuda, salat subuhmu disaksikan oleh malaikat. Treun malaikat khusus gantoe antara malaikat malam dengan malaikat siang bak watée suboh. Maka kana masyhuda dalam ayat, salat subuhmu disaksikan oleh dua malaikat, malaikat siang dan malaikat malam, treun bak watée suboh, sehingga ka takalon dua rakaat sembahyang yang pertama saboh rakaat bisa dengan nikmat Allah menghapus dosa malam, yang saboh rakaat bisa menghapus dosa siang. Sembahyang maghrib ngon sembahyang isya adalah tutup neraka tujuh. Sembahyang leuhô ngon sembahyang asa lapan rakaat, tameulakée dengan nikmat sembahyang teubuka pintu syurga lapan. Begitu nikmatnya. Sampai kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tabileueng tahitong padub 24 boh huruf. Pakon? Siuroe simalam 24 jeuem. Siuroe simalam 24 jeuem. Sibarangkasoe membaca kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 24 jeuem, dengan izin Allah bisa terhapus dosa. Begitu nikmatnya. Kalimat-kalimat itu ada makna tersendiri. Maka hamba Allah yang berbahagia, mudah-mudahan dengan nasihat bak suboh yang berbahagia nyoe, kita menjadi sehat-sehat. Sehat di dunia, yang paling penting sehat di akhirat. Sehat di dunia, yang paling penting sehat di akhirat. Maka mari kita selalu berdoa bahwa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, berikan kami bahagia di dunia, bahagia di akhirat, dan jaga kami dari siksaan api neraka. Maka hamba Allah yang berbahagia, takalon, meunyoe barô kon tsunami tanggal 26 di Banda Aceh, barô kejadian takalon ipat ka di Jawa, di daerah timur deh. Begitu Allah mencoba, Allah memberikan. Meunyoe takalon bak geucok seumayang sidroe ureuëng ka bungkôk meunoe. Geutanyong lé Nabi, "Ya Rasulullah," geutanyong lé malaikat. Nabi bak malaikat, "Ya Jibril, soe nyan ya Jibril?" Itulah perumpamaan umu donya nyan watée Nabi geucok seumayang. Nyan dum ka tuha ka bungkôk, nyan perumpamaan umu donya. Maka neukalon, ho nyang takalon, ho nyang ta... Hai di Arab barokon hantom banjir. Barat hantom banjir di Arab, neukalon bak beurita. Maka 10 nyang rayeuk tanda kiamat Nabi Muhammad meunan neusabda. Tanda nyang keuphon Nabi neupeugah rata daerah jiék ie raya, tanda keudua meunan cit bagoe rata jeueb nanggroe takalon geumpa sampai takalon begitu dahsyatnya cobaan, tanda-tanda yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka sebelum terlambat. Nyan watée akhé jameun neupeugah Al-Quran nyang uroe nyoe mantong jeuet tabaca, watée manusia jak cok jak baca hana lé tulisan, diklik manusia, "Ya Allah, hana lé tulisan." Ka rugoe. Hana lé tulisan watée jak baca Al-Quran, akhé jameun, óh lheueh nyan mata uroe ka geulab, ka teubiet dah barat. Masya Allah, tidak ada lagi waktu untuk bertobat. Maka kesempatan nafah nyang geubri lé Allah 80 goe siuroe simalam, maka mari nafah tatarék tapeuteubiet adalah tanggong jawab akan geutanyong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan kita kembali kepada Allah geuhôi dengan kalimat, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah," wahai jiwa yang tenang, kembali kepada Tuhanmu yang penuh dengan kenikmatan. "Fadkhuli fi ibadi," masuk dalam golongan hamba-Ku yang saleh-saleh. "Wadkhuli jannati," masuk ke dalam syurga yang penuh dengan kenikmatan. "La yastawi ashabun nar wa ashabul jannah," sekali-kali tidak sama penghuni neraka dengan penghuni syurga. "Ashabul jannati humul faizun," penghuni syurga itulah orang-orang yang beruntung. "Lau anzalna hazal Qur'an ala jabalin," sekiranya neukalon Al-Quran geupeutreun lé Allah kepada saboh gunong, "la ra'aitahu khasyi'an mutasaddian min khasyatillah." Neukalon gunong anco meuledak berantakan disebabkan takut kepada Allah. "Wa tilkal amsalu nadribuha linnas," tapi Al-Quran nyoe lôn peutreun kepada gata manusia, "la'allahum yatafakkarun," sehingga gata beutatem seumike. Meunyoe han tatem seumike, Allah neukheun, "Afala ta'qilun," peue gata hana akai. Meunyoe han tatem beuzikir, Allah akan geukheun, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban," nikmat Allah nyang teuh lom nyang gata dustakan. Maka mari nikmat-nikmat Allah nyang Allah berikan kepada geutanyoe, óh watée tawoe bak Allah, watée geutarek lé malaikat Izrail neutarek jawöng, agam ngon inong meuteumeung rasa, makhluk Tuhan asai meujawöng, hanjeuet han keunong óh trok bak masa. Badan ka teuéh lipéh ban bak ngom, lampôh ngon umong ka gob po atra. Di dalam babah ulat meukeupong, di dalam hidong limpeuen ngon kala. Di binéh uruek jawöng diranggong, Allah, Allah, Allah hai untông tuboh ceulaka. Hana yum aneuëk watée nyan, hana yum peurumoh watée nyan. Yusbihul mayyitu salasun, nyang jak intat gata u kubu na lah lhée boh ngon gata. Tapi ingat, nyang dua boh hai tem peungon. Nyang peurtama ahluhu, keuluwarga, sanak saudara. Maken gét ngon maken tinggai gidong kuburan. Teungku Imum sagoe nyoe gohlom beureh. Teungku Imum sagoe nyoe gohlom beureh. Maken gét ngon maken tinggai gidong kuburan. Isteri yang kita cintai katanya sudah berjanji sehidup semati, ternyata Han jitem peungon diwoe. Nyang paleng seudeh na masa iddah, meuninggal suami, hana jiteupeue masa iddah. Gohlom trok uroe tujoh ka na laén, masya Allah. Aneuk kacok bangkong sigoe han lôn jeuet, bapak beuklam ban meuninggai, masya Allah. Ahluhu, keuluwarga, han jitem peungon jak woe. Nyang keudua, maluhu, harta. Na harta, peuék siat moto putéh. Teunyata lheueh seumiyueb geukheun lé Teungku Imum, neukalon nyang beulidi padub na ngak tak bayeue papeuen keureundak. Neukalon nyang beulidi padub na ngak tak bayeue ija kafan, toh cit uroe malam mita péng tuwoe keupada Allah nyang bri péng 17 rakaat siuroe. Uroe malam mita raseuki tuwoe keupada Allah nyang bri raseuki, teunyata watée lheueh seumiyueb neukalon nyang beulidi padub na ngak tak bayeue papeuen keureundak. Neukalon nyang beulidi padub na ngak tak bayeue ija kafan. Masya Allah. Nyang keulhée neupeugah lé Nabi nyang na sajan, amaluhu. Na amal, alhamdulillah. Nyang 2 meter siteungoh geukueh lé ureuëng gampông, taman daripada taman syurga. Hana amai, masya Allah, nyang geukueh lé ureuëng gampông 2 meter siteungoh, apui daripada lubang apui neuraka. Na'udzubillah. Summa na'udzubillah. Mudah-mudahan hadirin hamba Allah yang berbahagia, mari geutanyoe udeb ateueh rhueng donya, padub-padub uroe teuk, padub-padub saát teuk nyang gohlom geutarek jamong, mari keuseumpatan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nabi sedikit-sedikit beribadah, kita kadang-kadang sangat sedikit beribadah. Nabi sedikit-sedikit beribadah, kita sangat sedikit beribadah. Maka mari kita kadang-kadang malam, di tengah malam menguraikan air mata, "Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, hai lôn theun siksa neuraka Droen, ya Allah. I donya mantong 1 persen mandum." Teunyata 99 teuk mantong geukeubah, anco keutika keunong badan. Na'udzubillah. Maka hamba Allah yang berbahagia, mari geutanyoe mohon kepada Allah, semoga kita selamat bahagia di dunia dan di akhirat. Mudah-mudahan perjumpaan geutanyoe bak suboh yang berbahagia nyoe mendapat rahmat dan nikmat dari Allah. Amin ya rabbal alamin. Mari kita tadah tangan memohon ridha dan taufik kepada Allah secara berjamaah. Allah cinta kepada jamaah dan Allah sangat senang kepada jamaah. Mari kita hadapkan tangan menghadap kiblat ke langit untuk berdoa kepada Allah selamat bahagia di dunia dan di akhirat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah, desya keudua ureuëng syik kamoe, gurée-gurée kamoe nyang ka geubimbéng kamoe dari ubit sampoe 'oh rayeuk, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah, baik desya nyang kamoe sengaja maupun desya nyang hana kamoe sengaja, baik desya nyang ubit maupun desya nyang rayeuk, ya Ghaffar, ya Ghaffar, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, neupeuudeb kamoe dalam iman, neupeumeuninggai kamoe dalam iman, neubangkét bak uroe kiamat deungon iman, neupeutamong dalam syeuruga Droen, ya Allah, deungon iman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.